Meira en milljón heimili í Bandaríkjunum eru rafmagnslaus og þúsundum flugferða hefur verið aflýst í versta vetrarveðri sem gengið hefur yfir í áratugi. Bandaríska veðurstofan hefur varað við lífshættulegum aðstæðum vegna snjókomu og fimbulkulda. Þrír eru látnir og þrír særðir eftir skotárás í París í morgun sem beindist að menningarmiðstöð Kúrda nálægt miðborginni. Árásarmaðurinn hefur áður ráðist gegn innflytjendum í Frakklandi. Höfundar tónlistar bera skarðan hlut frá borði í viðskiptum við streymisveitur eins og Spotify, segir framkvæmdastjóri Stefs, og þessu verði að breyta. Þá þurfum við veiturnar að auka gagnsæi algoritmans. Það var bæði jólagleði og eftirsjá hjá viðskiptavinum veitingahússins Laugaás í dag. Þorláksmessu var fagnað í síðasta skipti á veitingahúsinu, áður það lokar eftir rúmlega 4 áratuga rekstur. Þótt reykkofum heima við bæi hafi fækkað, finnast enn bændur sem reykja kjöt sitt sjálfir. Hver og einn bóndi lumar á sinni eigin uppskrift sem helst ekki gefin upp. Gott kvöld. Þúsundum flugferða hefur verið aflýst í Bandaríkjunum og hraðbrautir eru lokaðar og meira en milljón heimili eru rafmagnslaus í einu versta vetrarveðri sem gengið hefur yfir í langan tíma. Varað hefur verið við lífshættulegum aðstæðum þar sem frost getur farið í 50 stig. 240 milljónir bandaríkjamanna, meiri hluti þjóðarinnar, búa á svæðum þar sem bandaríska veðurstofan hefur gefið út viðvaranir vegna óveðursins sem nú gengur yfir. Svona leit vefur veðurstofunar út fyrr í dag og þetta er hitakortið. Það var búist við alltaf 50 til 60 stiga frosti í norðurhluta Bandaríkjana og vindkælingin bætist þar við. Meira en milljón heimili í Bandaríkjunum eru rafmagnslaus á annað 100.000 í Kanada þar sem veðrið engu betra. Bandaríska veðurstofan hefur varað við lífshættulegum aðstæðum. Það er varað við flóðum á austurströnd Bandaríkjana, hárri ölduhæð á vötnunum miklu og stormurinn að ganga yfir á austurströndina. Flugfélög hafa aflýst næstum 4.000 ferðum og frestað 2.000. Just to rebook. We don't know what's going to happen, whether or not they have extra flights for tonight or they're saying maybe they won't even have flights tomorrow. So it's Christmas, it sucks. Once I found out that like I wasn't going to be able to get on my flight, I like bounced around to a few different airlines here, managed to find one and got my flight resolved. And I'll be flying out tomorrow now and just crashing here for the evening. We tried like dozens and dozens of different airports. I called the airline and they tried, but there's like no availability until after Christmas. 110 milljón manns á faraldsfæti jólin í Bandaríkjunum. Ferða áætlanir margra í uppnámi, en það ekki aðeins búið að fresta flugferðum og loka flugvöllum, heldur hefur nokkrum hraðbrautum líka verið lokað. En það eru ekki ferðavandamál sem blasa við heimilislausum, til dæmis í Portland í Oregon, heldur það að lifa þetta veður af. Concerned for people's lives that are living outside when there's extreme weather. I think most winters we unfortunately do lose some of our neighbors who are living outside when the weather gets really cold. It's a sad thing that happens every year. Theodór Freyr, hvað veldur þessu aftaka veðri vestanhafs? Já, það mættist þarna mjög svo kaldur loftmassi, sannkallar heimskauta loftmassi. Hann mætti hlýju lofti frá Mexíkóflóa og sunnan við Atlantshafi og þar og það leiddi til þess að skrúfa sig niður mjög víðáttumikil og kröpp lægð sem er að draga rauninni þetta kalda heimskauta loft alla leið suður að Mexíkóflóa og rauninni er frost bara náttúrulega fyrir utan Kanada, veist, frost allstað þar, en eins og ég segir réttin að mjög kalt víðast hvar í Bandaríkjunum, helst svona að sunna verið Flóridaskaginn sleppi. Já, það var einmitt í Orlando og í Flórida, þar var spáð frostið, kannski ekki alvanalegt þar slóðir. Nei, það er ekki alvanalegt, það er vanalegt kannski að fá svona kaldasta tíðanbili, tíðustega hita, daghita, en að fristi þar, það er ekki mjög algengt. Og hvenær gengur þetta yfir? Ja það verður dálítið kalt hjá þeim yfir jólin. Lægðin og hún svona smá grinnist en verður áfram viðríkjandi til vötnum miklu.
þannig að við búið að vera kalt nálega skjörvel Bandaríkin og náttúrulega Kanada alla jólahátíðina. En hvað með jólaveðrið hér á landi? Hvernig verður það? Já, það verður nú svona til þess að gera vetrarlegt, getum við kallað það. Það eru gula viðvarnir í gildi fyrir morgundaginn á bæði suður og suðausturlandi. Þar kemur snjókomu baki inn í fyrramáli fyrst á suðurlandi og það töluverð ákefð að sjá í þessum bakka getur snjóað nokkuð þétt þegar bakkinn fer yfir og í 10-15 metrum á sekundu svona það sem vindur verður mestur og það getur náttúrulega leitt þess að færð spillist tiltölulega fljótt. Ákveðin upp á 5-10 millimetra eða 5-10 centimetra þegar við erum að tala snjó en gæti hæglega farið sem staðar yfir það og þessi bakki færi síðan til austurs inn og suðausturland og þá setna mér tekur þá við verum þar. Við vorum nær detta síðan úr gildi annað kvöld og aðra nótt. Já, þannig að það vetrarveður í kortunum og best að fylgjast vel með áður en haldið þér á stað. Já, ég myndi segja til þess að þeir sem ætla ferðast á þessu slóðum að vera bara fyrir á ferðinni og sleppa við það. Einmitt, takk fyrir þetta, Theodór Freyr Harrason. Minnst þrír eru látnir og þrír særðir eftir skotárás í morgun í 10. Hverfi Parísar, norður af miðborginni. 69 ára karlmaður í haldi lögreglu grunaður verknaðinn. Árás hans beindist að menningarmiðstöð Kúrda í hverfinu, en lögregla handtók hann á hárgreiðslustofu þar skammt frá. Borgarstjóri Parísar sagði í dag að maðurinn tengdist öfga hægri samtökum, hann hefur nýlokið fangavist. Eftir að hafa ráðist á flóttafólk í París með sverðað vopni fyrir rétt rúmu ári síðan. Minnst af tekjum sem koma inn í gegnum streymisveitur eins og Spotify renna til höfunda. Útgefendur og flytjendur fá stærstan hluta og þessu verður að breyta, segir framkvæmdastjóri Stefs. Evrópu samtök höfundaréttar félaga hafa einnig gagnrýnt þessa skiptingu. Miðlun alheimstungumálsins, tónlistarinnar, hefur snarbreyst á tiltölulega fáum árum með fleiri og stærri streymisveitum eins og Spotify. GESAC, Evrópusamtök höfundaréttarfélaga, sendi nýlega frá sér skýrslu streymismarkaðinn eftir að fara í nákvæma greiningu á honum. Þar kemur fram að 68% af allir tónlistarnotkun eða hlustun fer fram í gegnum streymi og að 78% neytenda segjast nýta sér streymisveitur og 524 milljónir manna er með áskrift að slíkri streymisveitu. Þetta eitt, en greiðslu til listamannanna annað því samkvæmt skýrslunni skiptist kakan þannig að streymisveitan fær 30% af þeim peningum sem inn koma, útgefendur og flytjendur fá 55% og skipta því með einhverjum hætti á milli sín, en höfundarverkana fá 15%. Framkvæmdastjóri Stefs telur að mögulega megi rekja þessa skiptingu til þess að upphafsárum streymisveitana hafi verið svo mikil ánægði með að komnar veri löglegar veitur í stað hinna ólöglegu og því hefur ríkt ákveðið umburðarlyndi. Núna segja höfundar að þetta er orðið það þroskað markaður og neyslan líka færst eiginlega alfarið inn á þessa streymisveitur frá öðrum miðlum að nú þurfi að setjast niður og skoða málun upp á nýtt. Vandinn margþættur, segir Guðrún Björk. Einn þáttur sé að verðið, sem hafi verið lágt í byrjun, hafi haldist óbreytt frá 2006, þrátt fyrir 80.000 lög bætist við daglega. En niðurstaða GESAC skýrslunar að þóknun til höfunda sé óviðunandi lág miðað við mikilvægi framlags þeirra. Guðrún Björk segir að þessu verði að breyta. Já, við erum allavega til dæmis að horfa á það að ef að það tekst að verðleggja vöruna betur og réttar, að þá komi svo virðisaukning sem þar kom inn, kannski komi frekar til höfunda en annar að hópa, það eitt. Og svo reynaðu þetta bara að setja þrýsting á þessa viðsemjöndur okkar að standa sig betur í gegnsæi, í algoritmanum og til dæmis fyrir Íslendinga að finna meira íslenskri tónlist. Það er til dæmis eitt sem skiptir líka máli. Minkabóndi í Helgadal í Mosfellsbæ segist vera miður sín yfir drápi minka og tugum fugla í bænum. Hann veit ekki hversu margir minkar hafa sloppið úr búinu en vonar að komið hafi verið vegferir að fleiri sleppi. Minkar hafa drepið hátt í 40 hreinræktaða dúfur og í það minnsta 9 hænur í Mosfellsbæ. Þá hafa margir mosfellingar orðið varir við minka við húsin. Böndin berast að minkabúinu Dalsbú í Helgadal. Eigandi þess er Ásgeir Pétursson. Hann veit ekki hversu margir minkar hafa sloppið. Meintir að Eiður hafði samband við hann og sagðist hafa skotið 7 minka. Ég var náttúrulega kom alveg að fjöllum. Ásgeir gat ekki veitt fréttastofu sjónvarps viðtal í dag. Hann segist hafa skoðað girðinguna rækilega. Þar niður undir jörð, þar sá ég glufu þar sem steinn hafði þrýst á svona harkalega í frostinu. Á netið, það hafði slitnað klifsist og það sem hafði tengið netið saman.
náttúrulega jörðin var alveg beingötu þannig ég gat ekkert gert í málinu þannig ég reyndi að ganga bara frá því þannig að það yrði ekki, færi ekki minkur að nút. Ásgeir veit ekki hversu lengi gatið var á girðingunni. Við erum í gildrur út allt búið líka, en þetta fylltist alltaf snjó. Þannig að ég hef trúið því að þessi minkar hafa bara farið út áður en að snjórin kom svona alveg hent í þessari miklu kviði sem kom þetta velginar. Ég er bara alveg í sjokki yfir þessu. Ég veit að þetta er valdið náttúrulega bæði nágrónum og þessum þetta fólki þetta miklu tjóni og ég er náttúrulega alveg miður minn yfir þessu sko. Ásgeir segir ekkit af þessu fólki að hafa farið fram á bætur. Hann hafi rætt við dúfna eigandan. Þannig að ég er opin fyrir því. Matvælastofnun heimsótti minkabúið í gær. Gerðu þau athugasemdir við eitthvað annað heldur en það að minkar hafi sloppið? Já, já, þeir gerðu vist einhver athugasemdir það að hlið sem er þarna efst í ganginum hérna við hús 6, að það var ekki nógu vel frá því gengið. Og ég get alveg gengist í því að það er alveg rétt hjá þeim, sko. Geta nágrannar þínir og íbúar í Mosfellsbæ verið nokkuð öryggjur að þeir fá ekki mink í sína fugla á næstunni? Ég get ekkert guðsvari fyrir nokkur skapar höfildi þeim efnum sko. Sjálfur eru við konir aftur með hund, það verið mjög ungar endar. Hann lofar allavega góðu. Þorláksmessu var fagnað í dag og skötuveislur haldnar víða. Á veitingahúsinu Lauga Ási í Reykjavík var haldin skötuveisla í síðasta skipti áður en staðurinn lokar eftir að hafa verið starfræktur samfleytt í 43 ár. Hvernig bregðast skatan? Alveg afskaplega vel. Hún klikkar ekki hérna og hefur aldrei klikkað. Bregðast alveg rosalega vel. Maður fær bara tár í augun sko, hún er svo sterk. Þetta smakast vel. Þetta alltaf jafn gott. Ég finnst hún ekki sérstök. Þetta bara gaman að vera hérna og hefði þeim. Þetta ekki dónarlega sko. Indælt. Er þetta alveg ómissandi? Gjörsamlega. Lakka til þessi heita ork að koma hérna. Þetta er ómissandi. Maður á eitthvað að sakna staðarins. Það er engin spurning. Feðgarnir Ragnar Guðmundsson og Guðmundur Ragnarsson, eigendur Lauga Ás, segja að tilfinningin sé skrítin að haldi upp á síðustu skötuveislu í sögu veitingahússins. Það er bara búið að ganga alveg rosalega vel og það er bara, eins og maður segir, sko, það er bara margir búin að koma og er með kökkinn í hálsónum og bara eins og maður segir, sko, það er bara... Þetta sérðu líka hvernig þetta er hjá aðbúið. Það er bara, þetta er nú eiginlega búið að vera allan tíma svona hjá því, pabbi. Það er búið að vera hérna. Enda líka með góðan styrk hérna baku sig. Ég gæti þetta aldrei ef hann var ekki strákurinn. Þorláksmessa var haldin hátíðleg víðar, meðal annars hélt hestamannafélagi Sprettur skötuveislu í fyrsta skipti síðan 2019. Þetta er bara mjög skemmtileg hefð og það er ekki svo síðan verið að gera þetta hverjum degi og svo er bara að koma saman og hittast og aðeins að fagna jólunum. Líka. Skál. Skál. Og skál. Borðað þú skötu, Erla? Nei. Mér erstum ekki góð. Ertu búin að smakka? Nei. Mér er bara aldrei finnst þóstan góð. En ef þú ert ekki búin að smakka, hvernig veistu þá að því finnst hún ekki góð? Ég held ég að smakka hana eins og nefnir mér ástum bara ógustleg. Borðað þú skötu? Nei. Þau eru aflust mörg sem nota þessar síðustu klukkustundir fyrir jól til að þeysast á milli verslana og bjarga því sem þarf að bjarga áður en að jólin ganga í garð en svo eru aðrir sem ætla bara að drekka í sig jólastemminguna. Það er væntanlega það sem þið ætla að gera í Kastljósi kvöldsins, Baldvin og Guðrún Sóley. Já, svo sannarlega hér er fólk að njóta jólastemningar út í ystu æsa með hverri taug. Það minnst að þeim sem ekki eru frosnar en þá. Það er vissulega kalt en mjög fallegt og við ákveðum að breyta út af vananum. Við erum vanalega í miðbær Reykjavíkur á þessum degi, en núna erum við í Hafnarfirði á jólaþorpinu sem gefur miðbær Reykjavíkur eiginlega ekkert eftir. Nei, ja, alls ekki og við ætlum að fá til okkar fullt af góðum gestum í kvöld. Við ætlum að fá tónlistamenn, við ætlum að fá leikara, við ætlum að fá rithöfunda. Betur, alla sem hafa eitthvað með jólin að gera í rauninni. Já, við ætlum að vera á Akureyri og Ísafirði og hver veit nema einhverjir óvæntir gestir kíkja á okkur, ryðjist bara inn í þáttinn. En við skulum ekki dræða með þér, sko. Jú, þú varst nú yfirleitt stiltu, sko. Var ég ekki bara ákveðin frekar en óþekkt? Jó, var svolítið ákveðin, sko. Út af því var svona ákveðin, þá bara var ákveðið að gefa þér sinna kartöflusalat þarna eitt kvöldi, sko. Heilt salat bara. Já. En er ekki minna að gera hjá þér grýla svona nú orðið? Jú,
Nei, nei, sko, málið sko að krakkar eru bara almennt frekar stilti, sko. Já. En þeir eru upp og tekja sem. Já. Og svo eru þeir líka svo svakalega fljóta að hlaupa. Svo margir ævald, sko, að en, ég á ekki sjens í þessum börn, sko. Þannig ég ekki delta stuður, sko. Hvernig hérna með þriðjuvaktina gríla? Hver sér hann á þínu heimili? Heyrðu, hann leppalúði nú alveg dásalegu, sko. Hann nú allir að koma til og hann til dæmis núna alveg á fullu. Hann á fullu undirbúa, sko. Við erum komið þriggjarétta, sko. Já, já. Og kann hann að vasku upp? Hann kann sko aldrei lýsa taka, hann alltaf bara hendur þessu í flóri líka stundum. Já. Það líka að gera það, en það núna sko að hafa til dæmis að hann sérstaklega að vinna í eftirréttinum. Já. Að eftirréttur, það verður náttúrulega hangi kjöt og eftirréttur, aðalega góð hákall. Glæsileg, það hákall í eftirrétti á Grímaður. Hákall er rjómaður í eftirréttinum. Ég er bara eins og að það erum að kíkja á krakkana. Leppalúðið þessi undirbú Já, ég hérna í hjartagarðinum og hér bara allt sem jólalegt. Ég nú séð sinni hennar grílu hérna aðeins á vappi og hér ætti að fá heitt kakó og piparkuku konur, sko. Og hér nú aðal hjartað í hjartagarðinum, Aron, Robert Aron. Hæ, hæ. Hvernig svona, það bara alls konar í gangi hérna? Já, hér eru 19 söluaðilar, matur, drykkur, jólavörur og bara gekkjum jólastemming. Já. Fólk getur fengið sér eitthvað að borða, keft sér einhverja gjafir. Já, heldur betur. Ungverska súpur, pólskur götubiti, íslenskur matur, þetta alveg bara geggja. Já, og þetta bara búið að festa sér svolítið í sessi hérna. Já, við erum búin að vera hérna síðastliðin 3 ár og við erum búin að vera núna allar helgar í desember og svo erum við að slúta þessu hér í kvöld. Og þólasnesu. Já, já, og hér með þess að jólasveinarnir. Já, við erum að reyna að tróa okkur hérna inn að sjálfsögðu. Ég heiti Stúfur sem sagt og þetta systir mín Bergljót. Já. Nei, jók, stakast þetta ég. Já. Við vorum í bíó í dag. Já. Það var að vera frumsýna mynd okkur bræðina. Eruð búin að heyra hana? Hún heiti Jólamóðir. Já. Jólamóður, heyrðu, þetta frábært. Bara, nei, þetta. Ég grín og glens. En hérna fyrr í kvöld var aldrei hátíðleg stemming. Það var gengið friðaganga eftir Laugavegi og kór Menntaskólans við Hamrahlíð söng alveg yndislega. Skreytum hús með greinum grænum, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Gleði ríkja skal í bænum, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Endum senn á trénu bjarta, fa-la-la-la-la-la-la-la-la. Kendum jól í hverju hjarta, fa-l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 a. Stau úr bólunum, drafa. Lítþekktar íslenskar jólapersónur fara með hlutverk í nýrri jólamynd sem var frumsýnd í dag. Gríla Leppalúði og fjölskylda voru greinilega ekki bara í Hafnarfirði og Miðborg Reykjavíkur eins og sáum áðan. Heldur tóku á móti bíógestum í Kringlunni og skemmtu þeim fyrir frumsýninguna. Hérna, ég svo spennt að ég eiginlega alveg að skýta á mig bara. Mamma, þú segir ekki svo... Já, hún er að skíða. Já, skíða. Hún er ofta að skíða svona þegar hún er stressuð. Jakob Hákunarsson, leikstjóri myndarinnar Jólamóðir, segist afar ánægður með afraksturinn. Ég hef aldrei séð mynd sem er svona, sem að hún er tekin upp í íslenskum hellum að stóran hluta til. Hún er, við erum að gera þetta eins alvöru og hægt er fyrir eins lítið pening og nánast hérna þekkist. En það breytir því ekki að metnaðurinn er gífurlegur og að mínu mati er áraksturinn bara glæsilegur. Myndin byggir á ævintýrum Grýlu og jólasveina sem flestir þekkja vel til, en að auki er sviðsljósinu beint að minna þekktum jólapersónum. Ég svo spennt að ég alveg svona spennt. Við erum nefnilega að fara í bíó að sjá mynd, jólamynd sem að ég í. Og ég segir, veistu að hún gerist í gamla daga upp í grýluhelli og við erum að segja frá því hvernig mamma tekur við töfrum jólana. Já, mátti ekki segja of mikið samt, Nei. Sko. Það er merkilegt af því að þau fara eiginlega ekki úr karakter. Gríla átti 13 stráka, 13 jólasveina, þeir gerðu hana alveg klikja, já. Þú veist hvað ég meina. Svona, það var áhugvert að vinna með þannig leikurum, en Já, ég pælti því í gegnum allt ferlið að hvað það magnað að þessi karakter hafa ekki ratað á hvítatjaldið eða rauninni bara í eitthvað skonar sjómasafni eða kvikmyndir fyrr af því að þetta eru frábæri karakterar til þess að vinna með og djúpar og skemmtilega sögur sem þeim fylgir.
Það hefur hver og einn sína sérvisku við að reykja kjöt og uppskriftin oft leyndarmál. Bóndi í Aðaldal sem nýbúinn að taka síðustu lærin og reyk fyrir þessi jól segist sannfærður að enginn geri betra hangikjöt en hann sjálfur. Þótt reykkofum heima með bæi hafi fækkaði árana rás, finnast í öllum sveitum bændur sem reykja kjöt sitt sjálfir. Sæþór bóndi og prestkvammi í Aðaldal sem hér úrbeinar frampart fyrir jólin einn þeirra. Það segir þú út að bara sækja síðustu lærin fyrir jól. Já, já, síðustu tvírektu lærin. Og hér ertu búin að vera með í reyk hvað lengi? Já, ég byrja að reykja eitthvað miðjan nóvember, eitthvað svoleiðis. Já. Það komið jól, sko. Það ríkur vel, já. Heldur betur. Hvað ertu búin að hanga lengi? Þetta búin að vera í... Rúman hálfa mánuð. Og við reykinguna noti hver bóndi sína aðferð og uppskriftin sé helst ekki gefin upp. En verkunin tekur langan tíma og til dæmis fór þetta læri fyrst í verkun í október og fær alls konar meðhöndlun áður en það hengt upp í reykofan. Ertu í sérviska líka? Og svona já, sérviska og vanni. Ertu búin að gera þetta lengi? Ég búin að gera þetta í þó nokkur ári. Og þetta bara hluti af búskapnum? Þetta bara svo gaman líka. Menn segja að þeir verki alltaf besta kjötið sjálfur. Þetta eitthvað öðru séu þér? Nei, það er alveg hárrétt. Það er allir bestir í þessum. Allir með sitt best. Og ég náttúrulega langbestur líka með þetta. Ég hef ekki bara smakað það þá til að... Jú, ég held að sé ekki hægt annað en að... Þetta er ósveikið. Það er spurning. Já. Ósvikið sann. Þá skulum við sjá hvað í íþróttafréttum kvöldsins. Helga Margrét Höskuldsdóttir sér þær í kvöld. Samtök íþróttafréttamanna opinberuðu í dag hver eru tilnefnd til íþróttamanns ársins árið 2022. Þar sem að tvö urðu jöfn í 10. og 11. sæti í kjörinu telur topplistin 11 einstaklinga. Samhliða þessu var tilkynnt hvaða þjálvarar og hvaða lið geta orðið þjálvari og lið ársins 2022. Það var svo mikil spenna í loftinu þegar Guðmundur Guðmundsson tilkynnti landsliðshópinn í handbolta sem að fer á HM í janúar. Guðmundur tekur 19 leikmenn með sér á mótið og segir valið verða sífellt erfiðara. Þá ætlum við næst að rifja upp helstu atriði réttum. Meira en milljón heimili í Bandaríkjunum eru rafmagnslaus og þúsundum flugferða hefur verið aflýst í versta vetrarveðri sem gengið hefur yfir í áratugi. Bandaríska veðurstofan hefur varað við lífshættilegum aðstæðum vegna snjókomu og fimbulkulda. Þrír eru látnir og þrír særðir eftir skotárás í París í morgun sem beindist að menningarmiðstöð Kurda nálægt miðborginni. Árásarmaðurinn hefur ráðist gegn innflytjendum í Frakklandi áður. Höfundar tónlistar bera skarðan hlut frá borði í viðskiptum við streymisveitur eins og Spotify, segir framkvæmdastjóri Stefs, og þessu verði að breyta. Þá þurfum við veiturnar að auka gagnsa í algoritmans. Það var bæði jólagleði og eftirsjá hjá viðskiptavinum veitingahúsins Laugaás í dag. Þorláksmessu var fagnað í síðasta skipti þar, áður en veitingahúsið lokar eftir rúmlega 4 áratuga rekstur. Á þessum fréttatíma á Þorláksmessu lokið og það komið að íþróttum á veðri og svo Kastljós sem verður í jólaskapi eins og við sáum hérna áðan. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúv.is en næstu sjónvarpsfréttir verða klukkan 1 á morgun aðfangadag. Njótið kvöldsins, verið sæl.